DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang alas 12:07 ang oras. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na ito mga tugang Sabado po ngunyan, petsa 13 sa bulan ka Nobyembre 2021. Ini ang Bareta alas 12, asin kami po ang sendong mga tagapagbareta. Ako po si Marbilad Daingiba. Ako man po si Francia May Boras. Sa headline, kasapuyang darakulang mga bareta enot sa lado lokal, Cash for Work program kandole nagpapadagos. PRTTH Outpatient Department consultation para sa surgery o bigay ni asin pediatrics bukas na po sa Lunes. Panggagadaan sa tulong aspirante sa eleksyon sa Domsol Sorsogon, padagos pang pag-iimbestigaran kang Daraga PNP. Pediatrics vaccination sa Legazpi City nagpapadagos. Sa lado nasyonal, DOH nag-order na ng 44 milyones na iringgilya. Lieutenant General Andres Centino formal nang nagtukaw bilang ika-57 pamayo kan AFP. Bagong hepe kan Pwersa Armada sa PNP pareho nang nag-asumir sa pwesto. Intensified cleanliness policy ipapadagos kan bagong hepe kan PNP. Sa ibang nasyon, dating presidente kan South Africa, gadanap. Sa lado nin sports, sa Pinoy Sager, tiwala na pwede siyang makalaog sa WNBA. Yan ang headlines. Ngunyan sa detalles kan mga bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! Sa detalles kang bareta, padago sa pagtatabangan ang Department of Labor and Employment o DOLE Albay, asin opisina ni Albay 2D Representative Joey Salceda para sa Cash for Work program sa mga barangay sa Lindong Kantupad program. Ang mga benepisyaryo, pinasabot ko na sa kaligtasan kan salud, mantang sindapit katawan man in personal na protective equipment bago kan sa indang tunay na pagtrabaho. Sa kada saro, makakaresebi nin minimum wage na 310 pesos kada aldaw para sa total na 4,960 pesos na community cleaning asin serbisyo sa laog ng 16 diyas. Pinasalamatan ni Salceda si DOLE Regional Director Zenaida Campita, OICARD Aimee Romanillos, Albay FE Chief Lea D, Albay Livelihood Focal Person Olga Ludovici asin 2D Albay team. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Puon sa Lunes, Nobyembre 15, 2021, ang Bicol Regional Training and Teaching Hospital o BRTTH Outpatient Department Consultation ang mabukas sa giraray para sa mga pasyente kan surgery o bigay ni asin pediatrics. Sa abiso na ipinaluwas ka na sabing ospital, sindaan mag-aakomodar ng mga pasyente Lunes hanggang Biyernes, alas 8 sagkod alas 12 nin udtoan para sa surgery asin na pediatrics clinics, alas 12 sagkod alas 4 nin hapon naman ang sa OB/GYN clinic. Nangapola ng BRTTH sa mga pasyente nga magpapakonsulta sa nasabing mga klinik na magsunod sa public health standards, partikular na ang social distancing, tanganing day maulakitan kan COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor.
Hinawanan ng sigurasyon ni Daraga PNP Chief Bogard Araw na padagos pa ang sendang investigasyon, follow-up investigation, tanganing masabutan kung si Isay talaga ang suspitsado sa nangyaring pangbabadilgadan kay Kagawad Helen Garay, asin mga aspirante para Kagawad na sina Karen Averilla, asin Xavier Mirasol, kandon sulsosugon kung saan ang mga bangkay kini, nako sa laog ng tsindahan ni ukay-ukay sa barangay Busay, Daraga Albay, naligadong sa diri kan pigtuturong suspitsado sa krimen na si Jomel Advincula alias Bicoy. Dahil sinabi, naigwa sindanin mga testigo sa tsindahan asin igwaman sindang CCTV footages na makakatabang sa investigasyon sa nasabing krimen. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Nagpapadagos ang pagbabakuna sa mga aki na may edad 12 hasta 17 anyo sa Legazpi City. Iniyan pinag-anunsyo ni Alcalde Noel Rosal kung sa inan vaccination team kan syudad mag-aacceptar nin mga walk-in ngunyan sa Legazpi City Convention Center sa Airport Road, Cruzada, Legazpi City. Si schedule na ipinalawas kan Alcalde, direktang iskrin ang mga aki na mapabakuna sa mismong vaccination site. Kumpiyansa si Rosal na maaabot ang herd immunity kan syudad bago matapos ang taon 2021 dahil ang tabasado sa indang datos, uminabot na sa 172,749 doses ang nagamit, 94,423 digdian na sa first dose, asin na 70,769 na sa second dose. Mientras na uminabot na sa 78,326 ang fully vaccinated. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Sa ibang bareta, nasa half-mast mo niyan ang bandera kang Pilipinas sa Don Sorsogon bilang pagmundo dahil sa pagkagadaan sa tulong mga persona kung sa insara o ni an incumbent municipal Kagawad, mantang duwa na aspirante para Kagawad kan sa masunod na eleksyon. Ini kasunod lang kanangyaring pambabadilgadan kay Kagawad Helen Garay, asin ang mga aspirantes na sinda Karen Averilla, asin Xavier Mirasol kung saan ang mga bangkay kini nakuha sa laog nin tsindahan nin ukay-ukay sa barangay Busay, Daraga Albay, Kasuapon. Makusugman nidang kinundinar ang siring na krimen. Mas makakatabang ang pagtaon ng insentibo kumpara sa paghali sa mga asistensya na pigtataw kan gobyerno. Iniya naging reaksyon ni Gobernador Cheese Escudero manungod sa plano kan Gobyerno Nasyonal, partikular kan Department of Interior and Local Government o DILG, na halion sa listahan kan Pangtawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ang mga benepisyaryo na dai magpapabakuna kontra sa COVID-19. Sigun kay Escudero, imbis na tangkason, magkakanigo na tauwan na sananin insentibo ang mga mapabakuna, tanganing maenganyar ang iba pang miyembro na magpabakuna naman. Itinaong halimbawa kan gobernador, ani pinaluwas niyang direktiba sa mga LGU asin kapitan sa probinsya na tatawan niya nin piga 1 milyon pesos ang 20 barangay na may pinakahalangkaw na vaccination rate sa indang populasyon, tanganing mas pakusugunin daan sa indang kampanya asin vaccination rollout sa indang lugar. Yan po mga tuwang kabilugang kasatuyang mga bareta sa lado lokal. Ang bareta sa lado nasyonal, makalis lang kayo. Ang ibig sabihin ng hepatitis ay pamamaga ng atay. Isa sa bawat 10 Pilipino ay mayroong viral hepatitis. Isa ka na ba doon? Kaya alamin kung ikaw ay mayroon nito. Mahalagang magpa-screen at magpapakuna laban sa viral hepatitis. Tandaan, kapag may malusog na atay, siguradong sasaya ang buhay. Ugaliing magpakonsulta sa doktor para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol CHD. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle.
Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakagapotan tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo, asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kaysa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-hospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin. Mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ang tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Kung most recommended ng doctors ang Wilkins Distilled Water, We highly recommend joining Worth a Win sa Wilkins promo. may chance manalo ng 1 million pesos. Weekly prizes na 50,000 pesos at instant cash vouchers. Just buy 7-liter Wilkins Distilled Water to join. This is Marian. And Ding Dong Dan is saying, Kayo ay worth manalo at worth a Wilkins. Create a PayMaya account to join the promo. Promo runs from October 15 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1422 series of 2021. Worth the win sa Wilkins Distilled and Paymaya. Kahit nasa trabaho si nanay, nandyan si Lola. Ibang klase talaga si Lola. Lahat gagawin para sa kanyang apo. Kung kailangang umalis ni nanay para magtrabaho, maaasahan si Lola para alagaan si baby. At nakapag-ipon na rin si nanay ng breast milk niya kaya walang problema. Maibibigay ni Lola ang breast milk ng nanay kay baby sa unang 6 months. At breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. La, bukas po ulit ha. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. People making lists, buying special gifts. Wish ko, regalo mo 2021 sa Radyo DZGB. Sa Giraray, sabay-sabay nyato na ipamati sa mga kaakian na kapos sa pagkabuhay. Ang tunay na espiritu kan Pasko sa paagi nin pagsimbag sa gusto nindang regalo. Maski may pandemya, tawan nyato Giraray nin kaugmahan ang mga aki na masunod ang sa indang mga kahagadan sa paagi kan Wish ko, regalo mo sa kantidad na 300 pesos. Ang sa tuyang mga beneficiaries, nag-eedad din 5 hasta 7 anyos, residente kan Legazpi asin munisipyo kan Daraga. Ang mga aki na gusto nin regalo, pwedeng ipadara ang sa indong kahagadan sa paagi din pagsurat sa papel kan sa indong pangaran, address, edad, date of birth, mobile number, asin regalong gustong maresibing ngunya na Pasko, asin ipahatod sa DZGB. Pwede man na mag-text sa cellphone number na 0997-133-9595 o kaya sa 0970-116-8558. Asin pwede man na i-comment sa DZGB News Online Facebook page ang kumpletong detalye. 200 muna na mga aki ang samuyang aakomodaron sa paagi ng first come, first serve basis. Ang mga regalo, ihahatod kan DCGB sa harong kan mga aki poon Disyembre 13 hanggang Disyembre 22, 2021. Siring man sa mga interesado na mag-sponsor, mag-upod o mag-text sa 0997-133-9595 asin 0970-116-8558. Kaya ngunya na Pasko, share your blessings sa mga aki na nangangaipo. Wish ko, regalo mo 2021. Merry Christmas po sa Indogabos. Hale sa DCGB. Always number 1. Always at your service. Why don't you give love on Christmas Day? Papapada ko sa satuyang mga bareta. Lumang kita sa bareta sa Lado Nasyonal. Naka-order na ang Department of Health o DOH nin maabot sa 44 milyon na pidaso nin sirens o iringgilya na gagamiton sa pagbakuna kontra COVID-19 sa United Nations Children's Fund. Sigong kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, na iniiyo ang mga 0.3
milliliter syringe na ordinaryong pigagamit sa mRNA vaccines arog kan bakuna kan kumpanyang Pfizer. Pero posibleng matraso ang delivery kan nasabing Ringgilya dahil sa namamatay na global shortage. Apisar kaya ni siniguro ni Berhere na tigigibo ka na hensya ang gabos para solusyonan ang nasabing kakulangan. Katakod kay ni nag-apilar si Vaccine Char, Secretary Carlito Galvez Jr. sa mga lokal na gobyerno na dapat magkaigwasindanin epektibong paagi para makapagprodusir ni nagkapirang gamit sa pagbakuna arog kan ni Ringgilya, alcohol asin gapas. Kinabi niyang inabisuhan na niya ang mga LGUs na magbakal nin tuberculin syringes bilang pansalida sa 0.3 syringe. Formal nang nagtukaw bilang ika-57th Armed Forces of the Philippines o AFP Chief of Staff Lieutenant General Andres Centino Kasuodma. Sinalidahan ni Centino si General Jose Faustino Jr. na nagretiro sa serbisyo kasuhapon. Ginibo ang change of command ceremony sa Camp Aguinaldo sa una pinanginotan ni Undersecretary Cesariano kan Department of National Defense. Sa iyang inaugural speech, siniguro ni Centino na gigibuhan kan AFP ang gabos para matapos na ang armed conflict sa nasyon bago matapos ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte. Di mapundo ang military sa makusog na operasyon kontra sa mga local terrorist groups. Siniguro man kan bagong AFP chief na magpapadagos ang pag-upgrade kan sa indang mga capabilities sa pagikan na pag-procure ni mga bagong assets. Siniguro man ni Centino na magkakaigwasindanin mas magayon na koordinasyon sa Southeast Asia counterpart para man sa seguridad sa mga teritoryo kanasyon. Nagpasalamat man si Centino kay Presidente Rodrigo Duterte sa tiwala kay niya para mamayo sa AFP. Mientras tanto, dahil pa nagre-recruit ang Department of Science and Technology o DOST ng mga partisipantes para sa gigibuhon na vaccine mix and match clinical trial sa nasyon. Sigong kay DOST Undersecretary for Research and Development, Dr. Rowena Cristina Guevara, natigalat paninda na approval kan Food and Drug Administration o FDA bago sinda magkapagpuon ng pag-recruit ng mga maentra sa nasabing clinical trial. Sigon kay Dr. Guevara, maski day pa nagpupuon ang recruitment process, handa man ang sendang project team na pinamamayo ni Dr. Michelle De Vera o the Philippine Society for the Allergy, Asthma and Immunology. Kamabutan kan 18-month-long project na pag-adalan ang safety and efficacy and vaccine mixing sa Filipino adult. Formal nang nagtukaw bilang ika-27 na Philippine National Police o PNP Chief si Lieutenant General Jonardo Carlos. Sinalidahan ni Lieutenant General Carlos si dating PNP Chief Police General Guillermo Eleazar na naglusad sa pwesto sarong aldaw baguan sa iyang pagretiro ngunya na aldaw. Sa iyang inaugural speech, pinasalamatan ni Carlos si Presidente Rodrigo Duterte. Sinabi niyang ipapadagos niya ang intensified cleanliness policy na pinuunan ni Eleazar asin ang fiscal transparency na ipinautob ni na dating PNP Chief Police General Archie Gamboa asin na Police General Debold Sinas. Ngunyan na hababaan ang crime rate, sisiguruhon niya na dain na makakabalik sa indang dating aktibidad ang mga maraot na elemento. Sa paagi ini, kana pinakusog na kampanya kontra kriminalidad as in Oplan Double Barrel Finale version 2021 kontra sa illegal na droga. Hinagad man ni Carlos sa gabos ng mga pulis na sabayan asin tabangan siya sa pagsirbi sa nasyon asin patunayan sa mga Pilipino na mantenido ang PNP sa paghatod nin pinakamatibay na serbisyo sa mga namamanwaan. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, gada na ang dating presidente kan South Africa na si F.W. de Klerk, edad na 85 anyos. Sigon sa kampo kay ni, buminigay na sa iyang lawas sarong taon matapos madiagnose na may cancer. Binansagan siyang ultimong white person na namayo sa South Africa poon September 1989 o 1989 sa Mayo 1994. Tan 1990 pig-anunsyo niya na sa iyang bubutasan ang dating presidente na si Nelson Mandela matapos ang 27 taon. Natawan siya ni Nobel Peace Prize kay banan si Mandela dahil sa pagtatabangan para matapos ang apartheid o ang pagkawatak-watak ka mga puti asin itom. Iba pang detalyes kan mga bareta sa laro nin sports.
Tiwala si dating National University 5-peat UAAP Women's Champion Jack Animan na nagpapahiling nin abilidad bilang import sa Serbian League na makakawat siya sa WNBA as sinaniniwala man si East-West Private CEO Patty Scott na mapipili ini sa draft sa masunod na taon. Nagkawat si Animan, 22 anyos sa Taiwan in sarong taon bago siya darahon sa Estados Unidos kan EWP kay ibang coach na si Dante Harlan in 3 bulan bago inako ang pagkawat sa Serbia. Sa tuyang bareta sa siyensya at teknolohiya, miniature ecosystem saro ang ipinaluwas na imbinisyon mo niyan ka mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa kinaban. Simple, pero talagang dakulan impact tanganing mas mamatian kan tao na kaipuhan na pangatamanan ang kapalibutan. Portable as in eco-friendly ini para sa mga eco-lovers, kamautan ka mga eksperto na magdaranin landscape sa indong harong. Inapon nila ini bilang terral living na pwedeng pangregalo kung saan tiglalaog sa terrarium ang mga saralit na pananom arukan lumot asin bubugtakanin adorno para sa landscape, bringing nature in the form of a tiny environment sa indong mga residensya. Istoryang naiiba! Sarong 20 anyos na babaeng pasyente sa Taiwan ang nadiskubring may 4 na sugod sa iyang mata as sinabuhay ang mga ini sa paagikan pagkaon sa iyang luha. Ang pasyente na midbida na si Miss He naglilinig kan pansyon kan sa iyang pamilya kan bigla siyang napuling dahil sa makusog na hayop nin paros. Sa paghuna niya, baybay sa nanakapuling sa iyang mata alagad matapos ang nagkapirang aldaw nakamati na siya nin lanit na sa walang mata as hinday na napupundoan sa iyang pagluha. Dinara si Miss He sa Fuyan University Hospital as sinabiglaan mga ophthalmologists sa nahiling nindang nag-i-star na 4 na sugod sa mata kaini. Dahil sa mga sugod, naghubag ang talukap kan mata ni Miss He as sinagkaigwan manin skin infection as in inflammation kan cornea. Ang mga nadiskubring sugod, iyon mga halictidae o mas midbid sa apod na sweat bees. Ang sweat bees, paboritong marhay ang daplos kan tawo. Dahil sa pambihirang kaso ni Miss He, nadiskubri kan mga doktor na gusto man palaan kan sweat bees ang luha dahil maaskad ini. Flashback! Nobyembre 13 kan taon 2000 o 2000 kan magboto ang House of Representatives para i-impeach si Presidente Joseph Estrada dahil sa bribery, graft and corruption, betrayal of public trust as in culpable violation of the Constitution dahil sa aligasyon na pagresibin in bribe money gikan sa mga operators ng illegal na sugal. Inakusaran man si Estrada ng perjury dahil sa underreporting kan sa iyang mga assets sa iyang 1999 Statement of Assets, Liabilities and Net Worth as in para sa illegal use of an alias na Jose Velarde sa iyang bank account. Bago ngayon na po ang kabilugan sa tuyang pang alas 12 mga bareta. Yun po na sinikinalap sa DCGB News Bay. Sa pangarang ka nagsurat ka mga bareta, News Director Odin Peralta, siringman si Angel Mustasa. Kasabay nga to sa DCGB Social Media Department, sina Arvin na sin Richard Astor. Kasabay taman sa technical side, si June Napolis asin siyempre Ronald Baldo. Kami po ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po si Mardila Daing Iba. Ako man po si Francia May Boras. 42 days before Christmas. Merry Christmas everyone. Huwag mong kalimutan, yung mga bata ay edad 5 to 7 years old, send your wishes. Na nagkakantidad po nin 300 pesos na gift. Kung anong gusto niyo ma-receive. And so gusto po na mag-donar. Sponsor ng bata na reregaluhan, please contact Ate Mariel digdi po sa DCGB. Kaya ba ka boss? Thank you very much and God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta unyan aldaw. Antabayan ang giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang parol, handa ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic
Saan ngayong Kapaskuhan? Buksan ng Coke, buksan ng magic ng Pasko! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-Arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide.